Bon, Dir Dammen an Hären, schéine gudde Moien. Leider bei kengem sou wonnerbare Wieder, wéi mer dat gewinnt sinn. Mee bon, et gëtt nëmme schlecht Gezei an et gëtt ni schlecht Wieder, well fir all Wieder gëtt et jo och da Gezei, wou een sech kann drop astellen. Ech soen Iech alleguer la bienvenue op eiser traditioneller Fréijorsbotz, déi mer jo dann eben haut am schlechte Wieder musse maachen. Fréijorsbotz dowéinst, well mer awer vill Matbierger hunn, déi einfach ongenéiert hiren Dreck an d'Natur geheien. An eigentlech misste mer déi mol alleguer elo hei zesummeruffen, dass se hiren eegenen Dreck giffen oprafe kommen. Néanmoins ass et awer eng wichteg Aktioun, déi mer hei maachen. An dofir e Merci un Iech alleguere, Jonker a manner Jonker, fir haut ebe bei net grad esou idealem Wieder een Asaz ze maache fir d'Protektioun vun der Natur an och vun der Ëmwelt. Denn et ass eng Necessitéit, déi Aktioun, déi mer hei maachen, well de Müll gehéiert definitiv net an d'Natur, well e mécht do ganz, ganz grouss Problemer. Et ass ëmmer méi grouss d'Ëmweltbewosstsein, dass deem esou ass. Ech menge wann Der Reportagen op der Tëlee gesitt, wou ee gesäit, dass de Plastik, deen hei an d'Uelzecht gehäit gëtt, dann iergendwann eng Kéier an engem Fësch vun am Mier opgefriess gëtt, dat ass keng normal Saach. Dat dierf eigentlech net geschéien. Mir hunn iwwerall Schëlter an eiser Gemeng jo och ophänken, dass et och d'Déieren, déi mengen heiansdo, dat wär, dat wär eppes fir z'iessen an friessen dat dann a kënnen do och ganz schlecht oder elend drunner zu Grond goen. Bon, ech mengen net, datt et e Phänomen ass vun der Zäit. Mir sinn an enger Konsumgesellschaft, hunn natierlech méi Material, wat awer muss traitéiert ginn, mee dat Material gehéiert nun definitiv net net an d'Natur. Mir haten eng Kéier eng Ausstellung hei zu Schëffleng, 1001 Tonn. Déi déi Ausstellung sollt einfach weisen, datt d'Leit op den Autobunnen am Joer 1001 Tonn Dreck laanscht d'Autobunnen Bunnen opsammelen. An déi déi Ausstellung sollt eigentlech den Numm droen Et war net keen. A well dee Sproch dem Staatsanwalt iergendwann eng Kéier gehéiert huet, huet d'Jessica deen deen Titel net net dierfen oder net sollen zréckbehalen. Mee et ass awer esou, de Littering, dat ass ëmmer, do kann een ëmmer dovun ausgoen, datt et Net iergend ee war, mee et war net keen. Dofir Merci Ären Asaz, deen Der haut, deen Der haut maacht. Merci awer och der Ëmweltkommissioun hei ronderëm d'Peggy Turmes an all deene Benevollen aus der Ëmweltkommissioun, déi do, do matmaachen. Merci awer och eisem Service de régie, déi all Dag eigentlech ënnerwee sinn, fir, jo, de Littering-Problem e bëssen ze léisen. Heiansdo gi se dann och respektvoll behandelt, mee et sinn awer och Leit, déi mengen, si kéinten de Knascht einfach dohinner geheien, well mer ebe eng Ekipp, eng Botzekipp hunn, fir se esou salopp ze nennen, déi do Dag fir Dag am Asaz sinn. E ganz grousse Problem, e ganz grousse Problem hu mer, an dat wäert ech, dat wäerte mer versichen unzegoen, dat ass, dat sinn déi vill Megoen, dat sinn déi Zigarettestëmmelen, déi einfach ronderëm besonnesch bei den Terrasse leien, besonnesch bei den Terrasse vun de Wiertschafte leien. Gitt iwwert de Vëloswee beim Bloen Eck, dat ass do wou d'Nelly Stein Schoul ass, da kuckt emol wéivill Megoen do einfach op deem Vëloswee leien. Gitt an an d'Haaptstrooss, do wou mer déi schéi Gringanlagen hunn, an da kuckt emol einfach wéivill där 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 Megoen do an der an der Gringanlag leien an eis Leit Net nëmme Megoe, mee och heiansdo Hondsdreck ass och nach dobäi. Dat si keng Hondstoiletten, dat si keng Deponië fir Megoen. Mir musse kucken, datt mer deen dee Problem an de Grëff kréien a mir hunn och do eng Rei vun Iddien, déi mer déi mer versichen ze maachen. Schëffleng ass eng beispillhaft Gemeng, wat d'Behandlung vum Déchet ugeet. Mir sinn déi Gemeng, déi och ausgezeechent ginn ass mat dem Klimastäerchen. Net mat dem Energy Award, gell Niki, mee do si mer och ausgezeechent ginn mat mat engem Präis. Mee dat ass awer och de Verdingscht vun de Bierger. Dat ass net de Verdingscht vum Buergermeeschter oder vum Gemengen an a Schäfferot, mee dat ass de Verdingscht vun de Buergermeeschteren, vun de Leit, déi a Schëffleng wunnen, déi dofir suergen, dass mer hei net einfach alles an eng Dreckskëscht geheien, mee dass mer recycléieren, dass mer Müll versichen och ze vermeiden. Bon, dat gesot, wënschen ech Iech fir den Dag haut, Besonnesch mol anstänneg Wieder, dass et net net oft ze vill reent, mee virun allem passt och op iech op, do wou der gitt a wat der opraaft. Bon, der kritt, der gitt herno equipéiert mat dem néidege Material. Ech wëll awer ofschléissend soen, jo. Dass dat Allerwichtegst, wat mer kënne maachen, ass, dass mer den Dreck net an d'Natur geheien, dass mer dofir suergen, dass mer manner Müll u sech och produzéieren. Do ginn et jo eng ganz Rei vun Ideeën. Da wëll ech Iech soen, ech kennen eng ganz Rei vu Schëfflenger Bierger, wann déi trëppele ginn an d'Natur, dann huelen se eng Plastikstut mat an da rafen se lues a lues esou Dreck, dee se fannen, op a bréngen deen da mat heem an hir schwaarz Poubelle. Dat ass einfach e begréissenswäerten Akt. An ech kennen eng aner Ekipp, Déi hu, déi si fréier jogge gaangen, déi hunn Jogging gemeet an haut maache se Plogging. A de Plogging ass esou, datt een och beim Lafen eng Plastikstut mathëlt an iwwerall wou een Dreck gesäit, mécht een eng zousätzlech Übung zum Lafen, nämlech béckt ee sech an an hieft een dat. Also ech kann iech nëmme recommandéieren, dat alleguer matzemaachen, well all Dreck deen opgehuew ass an der Natur, deen zielt. All Dreck deen an der Natur opgehuewen ass, dee mécht net iergendengem Déier eng Schwieregkeet an all Dreck deen opgehuewen ass, deen net dohinner gehéiert, deen net do do verrott, En Apel mat eng Banann Schuel muss een net onbedingt oprafen, déi verrott mat der Zäit, mee alles wat net natural ass, dat mengen ech gehéiert an eng Dreckskëscht. An deem Sënn, dat si meng, dat si meng Ziedelen déi ech de Moie geschriwwen hunn, wou ech souwisou näischt konnt drop liesen. Ech wënschen iech wéi gesot en Jo, flotten Dag an ginn dann d'Wuert weider un eis nei Presidentin vun der Ëmweltkommissioun, déi genau sou umtriebeg a genau sou engagéiert schaffe wéi déi Kommissiounen virdrunner. Peggy, du hues d'Wuert. Ech sinn houfreg, wann ech gesi wéi vill Leit eis haut eng Hand mat upaken an dofir all Eenzelen hei mol risegrousse Merci. E ganz grousse Merci geet awer u meng Ëmweltkommissioun, virun allem un eis Nathalie, wat eng onwahrscheinlech Aarbecht als Sekretärin mécht. An da wëll ech Merci soen der Gemeng a virun allem den Aarbechter, alleguer den Servicer, déi eis déi lescht Wochen ënnerstëtzt hunn. Dat ass net selbstverständlech. A wann ech heiansdo déi Remarquë liesen, déi se kréien, et deet mer leed, dat, dat kann einfach net sinn. An voilà. Sou, ech wëll kuerz zum Oflaf komme vum haut. D'Tier sinn opgedeelt. Eis Responsabel vun den Tier stinn allkers bei de Schëlder. Déi hunn och d'Telefonsnummere vum Responsabel vun der Gemeng, deen d'Tute siche kënnt. Wann der fäerdeg sidd, da kënnt der hinne Bescheed soen. Si kommen d'Tuten da wéi gesot ewechhuelen. Um hallwer 12 gesi mer eis am Atelier fir déi Leit, déi sech ugemellt hu fir mat iessen ze kommen. An ech denken, wann der soss nach iergendeng Froen hutt, frot eis Leit vun der Kommissioun, déi kënnen iech dozou Ried an Äntwert stoen. Ech gi ganz kuerz d'Wuert weider un eis Nathalie. Mir hunn e Grupp aus der Ukrain, déi vläit net esou ganz verstinn, wat mär elo hei zielen. An d'Nathalie wäert hinnen dann e puer Explikatioune ginn. I keep myself very short, so I'm uh, saying hello to everyone, uh, especially our English-speaking uh, citizens, friends. Uh, I'm very glad you're all here together with us to join us um, in the cleaning of Schifflange, which, which is a very nice city. So uh, you can choose wherever you want to go with whomever you want to go and at 11:30 we'll meet all together um, in the well I don't know what it's called in English Gemengenatelier um, yes new English word so you need to to learn it um, so yes have fun hopefully the weather stays as it is and um, sun will come out hopefully later on so have a nice day and enjoy yourself. Wat bedeit fir Iech d'Fréijoerspotz an der Gemeng? Jo, also déi Schëfflenger Gemeng ass traditionell staark engagéiert am Ëmweltschutz an et geet haaptsächlech drëm fir d'Leit ze sensibiliséiere fir d'Natur an den Den Erhalt vun de Plazen, wou mer elo botze ginn. An an deem Kader ass et wichteg, dat ee mat de Leit dohinner geet a se och involvéiert. Et ass eng schéin Aktioun fir, e schéine Gest fir eis Gemeng. An ech mengen, eis, mir hu sou vill Jugendlecher an et ass wichteg, hinnen dat och op de Wee matzeginn fir hir Zukunft a fir villäicht spéiderhin Hir zukünftege Kanner an eis zukünftege Kanner. Majo, dass mer eng propper Gemeng hunn virun allem an dass, wann ee gesäit, wat een ëmmer, wéivill Tuten een do opreeft, dass d'Leit bëssen kënne matschaffen a vläit net ëmmer alles op de Buedem geheien. An haaptsächlech ass et awer, dass mer eng propper Gemeng kréien. Ma also eemol, datt eis Gemeng propper ass. Ech mengen, fir déi, déi hei wunnen, fir déi, déi hei schaffen, fir eis Jonk, déi heihinner kommen. An et mécht engem och mol bewosst, wéi vill Knascht wierklech um Buedem läit a wéi wichteg et ass, de Knascht an d'Poubelle ze maachen a wann een ënnerwee ass, och am Normalen dat opzesammelen. Wéi een Tour maacht Dir? Mir maachen den Tour hei zu Schëffleng beim Kierfecht a beim Planéitewee a ronderëm de Stadion. Mir maachen Tournée 6. Mir sinn an 3 Gruppen agedeelt. Déi eng wäerte warscheinlech beim Kierfecht goen, mir ginn dann erop um Planéitewee an den aneren Deel geet e bësse méi eran an de Bësch. Mir hunn den Tour eent, dat ass Rue de Résistance, Cité Europe, Cité Mayrisch an da bis bei den Ufank vum Benn. Mir hunn den Tour op Herbert, also hei ronderëm de Bâtisshalf. Hutt Dir vill Dreck scho gesammelt? Mär hunn elo réischt ugefaangen. Ech krut awer gesot, dat deen heiten Tour net esou vill Dreck läit, well hei d'Bëschcrèche an d'Bëschschoulen oft sinn an déi scho vu sech aus vill Dreck oprafen. Nee, nach net. Mir hunn nach net ugefaangen. Mir hu lo mol eis Gruppen agedeelt a lo leeë mer lass. Also mir zwee lo nach net esou vill, déi aner 4, déi sinn, hunn eis opgedeelt. Se 4, well dat déi net sou gutt Lëtzebuerg schwätzen, ass d'Esther mat deenen, si maachen do uewen a mir maache lo hei ënnen. An dann treffe mer eis allen 6 treffe mer eis dann an de Cité Mayrisch. Mir hunn zimlech vill Dreck gesammelt an awer och ganz vill vun de Firmaen, déi hei ronderëm sinn, wat ronderëm fliegt, Knaschte vun der Baustell an extrem vill Zigarettestëmp. Iwwerall wou d'Autoe stinn, leien Tonnen Zigarettestëmp um Buedem. Hëlleft Dir hei privat oder sidd Der vun engem Club gefrot ginn? Ech si Member vun der Ëmweltkommissioun an déi veranstalt dat hei am Fong eemol am Joer an do ass all Member vun der Kommissioun responsabel fir een Tour. Jo, mir sinn u sech de cis Schëffleng, mir sinn d'Pompjeeë vu Schëffleng an hei ass eis Jugendsektioun. Mir hunn och eng Jugendsektioun fir fir jonk Kanner ebe fir se virzebereeden, villäicht spéiderhin och eng Kéier aktiv ze ginn an och Pompjee ze ginn. De Marc ass hei fir de Syndicat, ech och fir de Syndicat, awer ech sinn Responsabel vum Tour eent vun der Ëmweltkommissioun. Mir si mam Jugendhaus hei, mat den, mat eise Jonke vum Jugendhaus, déi kommen och all Joers mat hëllefen, a mat der Ëmweltkommissioun. Mir sinn hei op der Fréijoersbotz an der Gemeng Schëffleng. Wien huet dat Ganzt organiséiert? Organiséiert gouf et vun der Ëmweltkommissioun vun der Schëfflenger Gemeng, zesumme mam Atelier, mat de Services administrativen. Voilà, dat waren déi Persounen, déi sech dorëms gekëmmert hunn. Wie war méi hei, Privatleit oder Cluben? Also e bësse vun deenen zwee, muss ech soen. Vill Veräiner och, déi matgemeet hunn. Eng ukrainesch Grupp zum Beispill, déi sech ugemellt hunn zu 16, déi nach ni hei waren, ganz flotten Engagement geholl hunn. An de Rescht ware Privatleit, vill mat hire Kanner, d'Pompjeeën zu ganz vill, wéi all Joer, alleguer total engagéiert. An elo fir d'Kichen hei z'organiséieren, wien ass dat? Dat maache mär als Ëmweltkommissioun. Fänke mer elo hei un, hoffe mer, dat alles riit ausgeet mat deene Risendëppen an dat maache mär awer selwer. Sinn elo nach vill Leit, déi bleiwen oder ass dat just, datt se de Muere botze ginn an dann ass et fäerdeg? Also wann ech elo richteg am Kapp hunn, hate mer 130 Umeldunge fir ze botzen an 100 Leit, déi iesse kommen. Dass och nach Gesellschaft dann do dono gehale gëtt. Hoffe mer mol. Ech denken, dat gëtt nach e flotte Mëtten.